national.gl, oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik volleyballimik pissartanngorniunnermi malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut aallartilersut tassaapput Qaqortunik kiatillit I-69 Ilulissaninngaanneersut, Taartunik Atissallit tassaapput AVS Sisimiuninngaanneersut. Uani unamminermi aqutsisuussapput Aggu Lynge, una taanna tummeqqatigut qaqiffissiami første dommeritut inissisimassaaq, taavalu natermi nakkutilliisoq tassaalluni Tobias Møller. Tassa uani aamma pissanganassaaq aallartinneq qanoq isikkoqassanersoq. Unammisut siuliini tassa pissanganaqisumik malinnaatitsipput, taakkua Sisimiormiut arsartui. Taakkua Lars Peter Møller siornatigut peqatigiiffinni allani peqataasarpoq. Taavalu aamma ukua iligisai Julian Napaattoq. Taanna aamma kassassernermut takuarput. Sakkortuumik illuanut oorallaqqittukasiusoq. Pointi siulleq AVS-ip pissarsiarivaa. Taava I-69-ermiut arsartui takupallalaarutsigit taakku siornatigut IVK-mi unammeqataasareersutut arlallit ilisarnarput, tassa AVS ataaseqaqqalluni siuaqqavoq. I-69-ilu maannamut pointinnanngitsoq. Netsit Thomas Geisler attorpai, taamaattumik AVS pointinnappoq. 2-0. Tassa maannakkut arsamik aallartitsissanngorput. Ukannguaq Ostermannip illuanooraluarpaa aamma iluatsippallaarnagu, taamaasillutillu AVS Sisimiuninngaanneersut pingajussaa pointinnapput. I-69 suli pointinnanngitsoq. Illuanooriarneqartoq iluatsinneqanngilaq, Julian Napaattup illuanooriakkani iluatsinngimmagu maannakkut I-69-ermiut uani unamminermi pointi pissarsiartik siulleq taamaallutik pivaat. I-69-ermiut maannakkut pointinik pissarseqqipput. 2-3. Ukannguaq Ostermannip illuanooriakkani iluatsippaa, taamaasillutillu pointitigut maanna naligiilerput. 3-3. Jens Jørgen Jensenip illuanuugaa, Lars Peter Møllerip AVS-iminngaanniit maannakkut illuanuugaa, maannakkut I-69-ermiut periarfissarsiorfigivaat. Tamanna pointinnannermik kinguneqarpoq. Tassa AVS-iminngaanneersup Ole Egon Møllerip illuanooriagaa iluatsimmat AVS maannakkut pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Minik Rasmussenip angumeqqarluinnarlugu illuanoorpaa. Ulloriaq Berthelsenip illuanooriakkani iluatsinngimmagu maannakkut I-69 pointinnaqqippoq. Tamarmik maannakkut sisimanik pointinnaqqapput. Thomas Geisler maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Sakkortunaarlugu taamaattumik AVS pointinnappoq. Lars Peter Møller maannakkut arsamik aallartitseriassalluni piareersarpoq. Sisimiormiut pointit ataatsimik siuaqqapput. Niels Jørgen Jensen illuanoorivoq. Lars Peter pajunngivisumik angumereeraa. Illuanooriasaarneqartoq. Angumereqqarluaqattaavillugu. Suli arsaq maannakkut ingerlappaat. Ai, torrallaqqinnaarlugu inissippaa. Kiap tigoriassaneraa akunnattuugassutigineqarmat maannakkut AVS pointinnaqqippoq. Arfinileraarluni I-69-ermiut maannamut sisamaraaqqasut. Nukannguaq Ostermann smasherillualaavissorpoq. Aamma Nukannguaq arsarlualaavittarami. Niels Jørgen Jensen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Illuanooriarneqartoq I-69-ermiunit asserluarneqarpoq. Taamaasillutillu pointitigut maannakkut naligiilerallarput tamarmik arfinileraarlutik. 66. 6-6. Ai. Aamma qulaatinngitsoorpaa Julian Napaatooq. Uani unamminermi aamma alutornartut ilagivaat I-69-imi normu 7 kiatilik Nukannguaq Ostermann soralussaminut unammimmat. Soraluarivaa Lars Peter Møller AVS-imi normu 17-imi kiatilik. Kakkaak Minik Rasmussenip pilunngikkuni smasherlualaavippaa. Illuanooqqarluinnarpoq. Ila attunngilaalaarlugu. Ai, aamma iluatsinngitsoorpaat. Thomas Riis. Qummooriarnermini iluatsitsinngereersoq. Pointitigut maannakkut naligiilerallarput. AVS-iminngaanniit Christian Johansen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Nukannguaq Ostermann illuanooriarnermini aamma ajunngitsumik suliaminik naammassinnippoq. Taamaasillunilu I-69-ermiut arfineq-pingasoraarput. Illuanooriarneqartorlu iluatsinneqanngilaq. Massakkut Sisimiormiut AVS aallartitsissaaq. Torrallaqqinnaarlugu. Minik Minik Rasmussenip. Minik Rasmussenip inissillualaarlugu arsaq nakkartippaa. Marlulissat taakku Ilulissarmiut volleyballtertartut. Siornatigut arlaleriaqalugit takusarpagut nummer 5-imi kiatilik Minik. Taavalu marloriaqataa Pilu nummer 9-imi kiatilik. I-69-ermiut pointinnaqqipput. Maanna qulissaa pointinnallutik. Massakkut Nukannguaq aallartitsivoq. Lars Peter Møllerip illuanuugaa maannakkut. Ai. Qummoorneqartoq. Minik Rasmussenip pointinnassutaasumik illuatungaanoorpaa, taamaasilluni I-69-ermiut maannakkut aqqanilinnik pointinnapput. AVS arfineq-pingasoraartoq. Una Napasoq eqqorneqarmat I-69 pointinninneranik tamanna kinguneqarpoq. Aviisami paarlaapput. Illuatungaanuarneqartoq iluatsinngilaarpoq. Ole Egon Møllerip illuatungaanuugaa animmat maannakkut I-69 13-inik maannakkut pointinnattoq arsamik aallartitsivoq. Ilannguaq Petrussenip sungiusaasuutigaluni arsartuusup tunniuteriakkani iluatsinngilaa, inoqanngitsumooramigit. Nukannguaq Ostermann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ajunngivissumik massagaluarpaa taamaattorli. Minik Rasmussenip asserluarlunga aajuna arriillisinnerani takuarput. Smasherineq imminermini ajunngikkaluarpoq, aammali aamma asseeriartoq suliaminik naammassinnilluarluni. Illuatungaanuuriarneqartoq iluatsinngilaarneqareersoq AVS maannakkut qulingiluassaa pointinnappoq. Dommeri Aggu Lynge tikkuartorpoq. Tassa arsaq sinaanuungaatsiaraluartoq issiaviit eqqaannulluunniit pigaluartoq angumerineqarpat arsarneq ingerlaannartussaammat Aggu Lyngep taskit issiaviit eqqaanniittut peqqulaareermagit unammineq ingerlaqqereersoq maannakkut AVS pointinnaqqippoq. I-69 pointinnaqqippoq 16-eraarluni. AVS maannakkut qulingiluaartoq. Tassa unamminermi siullermi Steffi isumaqaraluaratta sættit pingasuinnaat unamminermi aallarniutaasunut unammisoqartassasoq, kisianni volleyballtertartut kattuffianninngaanniit ilisimatinneqarpugut arnat angutillu unammineri. Tassa sættit tallimaat angusinnaallugu ingerlanneqartassapput unamminermi aallarniutaasuni aamma. Tassa imaappoq I-69 aamma PVN arnani unammimmata eqqarsalaaruaratta PVN sætti arlaannik ajugaasimammat sættit pingajuanni unammeqqittut, kisianni sættitigut I-69-ip arnartai PVN-imut 3-0-imik ajugaapput. Tassa taamaalillutik kinguaattuulaarnerit aallartipput. Suu aamma AVE aammalu KTVE pissanganartumik naligiiffioqisumik sættit tallimaat aqqusaaqqaarlugu unamminikuummata taamaattumik pilersaarutit malillugit uku unammisuusut ataatsimut aallartittussaagaluartut kingusinaalaarlutik aallartinnikuupput. Takussavarput sættit pingasut naammagiinnarneqarsinnaassanersut imaluunniit sættit amerlanerusut aqqusaaqqaarneqassanersut. Tassa imaappoq sættit tallimaat angusinnaallugu unammisoqartillugu sættini pingasuni ajugaasut ajugaasartussaapput. Kisianni unamminermi naligiiffiusunik assut pissanganartassaaq. Aammalu immaqa piffissamik sivitsuunerusumik atuuffiusussartussaasalluni. Taamaannakkut I-69-ermiut pointinnaqqereerlutik arsamik aallartitseriartussanngorput. 17-12. I-69-imut. Minik Rasmussen aallartitseriarsoq. Thomas Geisler. Illuatungaanooralluarpoq. Maannakkut Minik. Thomas Geisler ilaqutaq qivialaassagutsigit. Volleyball tassunga aamma takornartaagunanngivippoq. Tassami Thomas Geislerip anaanaa Rosa Ostermann I-69-ermiunut unammeqataasoq. Aamma ukiorpaalukasinni volleyballitertartuusoq. Aamma pikkorissoq ilisimaneqarpoq. Ole Egon Møller, AVS-iminngaanneersoq maannakkut arsamik aallartitsivoq. Kakkaak. Pissillualaavikkaluarpoq kisiannili assiilluarlutik. Niels Jørgen Jensen. Aamma. Aamma asserluarneqarpoq. Ulloriaq Berthelseniminngaanniit. Torrallaatut patitsigaangat aamma illuatungaani assiilluavittaramik. Pilo Rasmussenip illuatungaanooriakkani iluatsinngikkaa. AVS-ip pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. Aajuna. Netsit sukaarutaannut tutsikkamiuk taamaattumik iluatsinngilaarpaa. Oj. Thomas Geisler iluatsinngilaaramiuk taamaattumik pointit nikingassutaasut maanna marluinnanngorput. AVS 16-eraarpoq, I-69-ermiut 18-eraaqqasut. I-69 siuartualaavikkaluarami kisianni tassa pointit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Aammalu kingullertigut illuatungaanooriarneqaraangat AVS akorserlualaaveqattaarami. Taamaakkami. Taamaattumik angummappoq unali Minik Rasmussenip illuatungaanuungaa ajunngivissumik naammassineqarpoq. Pointinnannermik, 19-issaa pointinnannermik kinguneqarluni. I-69 19-eraarpoq, AVS 16-eraartoq. Qilaaq attunngilaalaarlu. Thomas Riis aamma Minik Rasmussen imminnut taperput. Tamarmik arsaq annaariaraluaramikku. 19-17. Taanna unammineq aamma naligiiffiuvoq. Illuatungaanoorneqarpoq. Tigussanera. Erseqqissumik nalunaarneqanngimmat. Nalornisoornerup kinguneranik I-69 pointinnatsinneqarpoq. Niels Jørgen Jensen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Unali isoq I-69 pointinnanneranik kinguneqarpoq. Immaqa arsaq itermut tunnginnerani AVS-ermiut ilaata attorsimagaa. Unali aallarteriagaq iluatsinneqanngimmat pointit nikingassutaasut pingasuinnanngoqqipput. AVS 18-eraarmat I-69-ermiut 21-eraaqqasut. Kia tigoriassaneraa aamma uani nalornisuullatsiarneqarmat pointit nikingassutaasut taamaasillutik marluinnanngorput. AVS maannakkut 19-eraarpoq, I-69-ermiut 21-eraartut. Nukannguaq Ostermannip ajunngivissumik illuanooramiuk arsamik anisitsinermik tamanna kinguneqarpoq aajuna. Angumeringajavikkaluarpaami taamaattorli illuatungaanooriarnera iluatsinnagu. Taavalu maannakkut I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput, Pilo Rasmussen aallartitsilerpoq. Lars Peter Møller. Tiguseriarnini iluatsinngikkaa. I-69 23-assaa maannakkut pointinnappoq. Pointit marlunnguit amigaatigilerpai. Ajugaanissaminnut. Sættimi. Tassalu setbold I-69-ip maannakkut pissarsiarivaa. Pilu Rasmussen arsamik aallartitseriaqqittussanngorpoq. Illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinngimmat sættimi siullermi I-69 ajugaavoq 25-19-imik. Taava oqaloqatigiillatsiareerpata sættit aappaat erniinnaq aallartittussaassaaq. Pissanganassaaq sætsi aappaa qanoq ingerlassanersoq. Tassa uku unammisut siulii malinnaaffigisagut tassaapput AVE Maniitsuminngaanneersoq aamma KTVE Kangaamiuninngaanneersoq, tassani unamminermi AVE sætsini 3-2-mik ajugaavoq. Tassani unamminermi sætsi kingulleq aallartilersoq Niels Nikodimussen ippigisaqarluni arsaqataajunnaarallarpoq. Ilaanninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq tuimigut immaqa pilluttuuallalaarsimasoq, neriussaagut annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Tassa maanna oqaloqatigiinneqalaarallarpoq. Sætsit aappaat aallarteriarpat qanorpiaq arsariaaseqarnissamik. Uku unammisut naammasseriarpata tulliullugit malinnaaffigisassavut tassaapput arnat. Tassani unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma KTVE Kangaamiuninngaanneersoq. Tassa sætsit tallimaat angullugu unamminerit ingerlasarsinnaammata aammalu unamminerup ingerlanerani pisseqattaartoqalaavissortarluni qasujaassuseq ulluni tulliuttuni apeqqutaangaatsiartarniarunarpoq, Steffi. Taamaappoq. Tassa unamminerni naligiiffiusuni tassa sætsit tallimat anguneqarsinnaagamik, anguneqariataarsinnaagamik, taamaattumik ulluni tulliuttuni pissanganassavoq kikkut konditioneqarluarnerunersut. Tassa nissut tamaviaangaatsiartussaassapput, pisseqattaarnerat, asseeriarnerat, aammalumi smasheeriartartuusut taakku pisseqattaarnerit eqqarsaatigissagaanni uku isersimatitaangaatsiartartut qasujaassutsimikkut misilittarneqangaatsialaartussaassapput ulluni tulliuttuni. Tassa taamaappoq. Pissanganassaqaaq aasiit tassa. Ukioq ataaseq tassami siorna pissartanngorniunnikuunnginnamik massakkut pissartanngorniunnermi pissanganaqqissaasooq. Aammalu holdi amerlatsinnikuugamik. Taanna tassa nuannequtaa. Tassa oqaloqatigiilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat maannakkut arsartut unammiffimmut avalaqqipput. Qaqortuni kiatillit tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Maanna sætsit aappaat aallartimmat arsartumik ataatsimik paarlaapput. Søren Kreutzmann normu 6-imi kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Thomas Geisler paarlallugu Søren Kreutzmann maannakkut isersimatinneqarallarpoq. Kisianni maannakkut arsamik aallartitsinissaminnut piareerput. Suulu tassa timersornikkut. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Suulu tassa ilisimasaqarpoq aamma timersornikkut isikkima arsarnermi pikkorilluinnartuuvoq håndboldimilu. Tassa massakkut aamma volleyballimi ilaavoq. I-69-imut peqalaalluni. Sætsit aappaat aallartippoq. Christian Riis aallartitsivoq. Arsaq anivoq, taamaasillutillu I-69 sætsit aappaanni pointi siulleq pissarsiarivaa. Masserlualaavissorneqaraluarpoq. Aammali illuatungaaniit ajunngitsumik unitsinneqarluni. Christian Riis, Søren Kreutzmannimut tunniuteriakkaminik iluatsitsivallaanngimmat. AVS, aajuna arriillisinnerit takussavarput. Kreutzmannimik taasagaat arsaq qummoorpallaarnagu periarfissiissutiginiagaa Christian Riisip iluatsinngimmat AVS pointinnappoq. Massakkullu AVS periarpoq. AVS pointinnannisorigaluaramik kisianni dommeri Aggu Lynge aalajangiivoq arsaq anisimasoq. Taamaattumik I-69 pointinnatsinneqarluni. Taanna pisoq immaqa nalorninartoqalaarsinnaagaluarpoq. Titarnerup killerpiannguani arsartukkami. Taamaakkaluartoq AVS pointinnappoq. Ole Egon Møller maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Netsit attoqallassinnarlugit arsap ingerlaarnera allanngormat I-69-ermiut akunnattoortut. AVS uani unamminermi siullermeerluni siuarsimalerpoq. Aamma aallartitseriaanini una iluatsilluarpaa. Taamaasillutillu pointinik marlunnik AVS Sisimiuninngaanneersut maannakkut siuarsimalerput. Tamatumuuna Ole Egon Møllerip aallarteriakkani iluatsinngilaa. Taamaattumik I-69-ermiut pointinnatsinneqareerlutik maannakkut arsamik aallartitsisussanngorput. Søren Kreutzmann massakkut perialerpoq. Oj. Oj. Akorlualaavinneqarpoq. Kak. Angumeeqqarneqaqattaarpoq. Suli arsaq natermut tunngilaq. Aajuna. Oj, aamma suli. Angumeeqqarneqarpoq. Oj. Arsaq natermut aajuna. Immaqa arriilliseqqilaarsinnaagaluarparput qanorpiaq pisoqarpa. Nalornisoortoqarami arsaq ilumut natermut tussimanersoq. Tassa AVS pointinnatsinneqarpoq. Tallimanik pointinnapput. I-69 pingasoraartoq. Oj! Pilu Rasmussenip smasherlualaavippaa. Inoqanngitsumut arsaq natermut tutsikkamiuk I-69 sisamassaa pointinnatsippaa. Aamma torralluavilluni Nukanguup. Taanna ingerlaariaaseq iluatsillattaavaat Nukannguakkut Christian Riisilu, Christian Riis tunoqqullugu arpalersulaariarluni Nukannguaq Ostermann illuatungaanereriartarmat. Arlaliarlugu iluatsippaat. I-69-ermiut pointinnaqqipput, Pilu Rasmussenip illuatungaanereriakkani iluatsimmagu I-69 maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq, arfinileraarluni AVS maannamut tallimaraartoq. Illuatungaanereriarneqartoq iluatsinneqanngimmat pointit nikingassutaasut marlunngorput. Julian Napaatup iluatsinngitsoorpaa. Søren Kreutzmann illuatungaaneruvoq. Julian Napaatooq. Søren Kreutzmann akorpaa. Ai. Qanorpiaq iliorniarnertik uani paatsooqatigiissutigilaarpaat kingullertigut Christian Riis tunoqqullugu Nukannguaq Ostermann smasherisarnikuugami ilumaluunniit illuatungaaneeroriartarnikuugami maannakkut allakkoormat taanna paatsooqatigiinneq AVS-ip pointinnissutigivaa. Nukannguaq Ostermannip illuatungaaneeroriakkani iluatsippaa. Taamaasillutillu I-69-ermiut pointinik marlunnik maannakkut siuarsimaqqilerput. Pilu Rasmussen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Napasoq eqqorneqarmat I-69 pointinnappoq. Pilu Rasmussen arsamik aallartitseqqilerpoq. Naammivoq, torrallavillugu. Ulloriaq Berthelsenip patikkaa asseraluaramikku qummut qilaamut attuutsiinnarlugu. Taamaalillutik AVS pointinnaapput. 7-9. Nukannguaq Ostermannip illuatungaaneeroriakkani iluatsinngilaa. Taamalu pointinik nikingassutaasoq maannakkut ataasiinnanngoqqippoq. AVS arfineq-pingasoraarmat I-69-ermiut qulingiluaraartut. Ai. Ala. Angumeeqqarneqarpoq. Sulili ingerlavoq. Ai. Arsaq anivoq, taamaattumik I-69-ermiut pointinnapput. Qulissaa maannakkut pointinnallutik. Arsaq. Angumeeqqaqattaarneqaleraangat. Suu. Sillimaqataanartarporluunniit. Ai. Paatsooqatigiikkami uku AVS-ermiut taamaalilluni arsaq nakkartiinnartorlugu. Massakkut Nukannguaq Ostermann aallartitsivoq. Aisa. Minik Rasmussenip arsaq angumerallualaavissoraluarpaa. Pilu. Qummoornerali. Pilup. Aap. Qummoornerali amigalaarmat pointinnassutiginngilaat tamanna. Aallartitseriaaneq iluatsinneqanngimmat I-69 aqqaneq aappassaa maannakkut pointinnappoq. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ai. Lars Peter Møller. Taamatut kukkusarnera akuttusoorujussuugaluarpoq. Uanili illuatungaaneerniarnini iluatsinngilaa. Taamaalillutillu I-69-ermiut 13-issaa pointinnapput. Sakkukitsunnguamik qulaaseriaraluaramiuk. Aat. Uani illuatungaani tummartoqarsimanersoq nalornisoorutaallatsiarmat. I-69-ermiut pointimik annaasaqaatigitsiareerlugu maannakkut 14-issaa pointinnapput. AVS quleraartoq. Lars Peter Møller illuatungaaneerilluarpoq. AVS aqqanileраartillugu. Ole Egon Møller maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq aallarteriarneqartoq sakkortunaarneqarmat taamaasilluni I-69 15-issaa pointinnappoq. Søren Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsaq kaavinnarmini ingerlaarnermini, ingerlaarfimmini allannguitsiarmat akunnattoornermut tamanna kinguneqarmat I-69 16-issaa maannakkut pointinnappoq. 16-11. Point tallimat siuarput. Arsaq aniartulersoralugu aammami ingerlaarfimmini allannguisimanngitsuuguni aniartulerunaraluarami. Dommeri naliligami. Dommeri nalornivoq arsaq anisimanersoq imaluunniit isersimanersoq. Pointinnannertaqanngitsumik. Una aalajangiiffigineqarpoq. I-69-ermiut erseeriarluarput, taamaasillutillu 17-issaa maannakkut pointinnallutik. Maani volleyballimi pissartanngorniuttoqarnerani dommerit amerlannginnamik, taamaattumik ukua dommeriusut ikittunnguullutik paarlakaajaallutik pisussaagamik unamminerpassuillu aqqusaarneqartussaallutik. Taakkununnga aamma pikkunalaassagunarpoq una pissartanngorniunneq. Taamaappoq tassa ila dommeri aamma tassa tikinngitsoorami ippassaq. Taamaalilluni aamma kipusoortitaqattaalaarami. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqarmat I-69 maannakkut 18-issaa pointinnappoq. Niels Jørgen Jensenip illuatungaanerujagaa pointinnassutaammat. 18-12 I-69-imut. Volleyballimi pissartanngorniuttoqartarnerani I-69 peqataasarnikuunngimmat. Volleyballimi atatillugu I-69-ip taasarnera immaqa sungiunniaqqaalaartussaassavarput. EVK ukiorpassuarni Ilulissarmiut sinnerlugit unammiartitsisarnikuugami. Taamaappoq. Tassa qujanartumik tassa kia aallarteqqinnera tassa taanna assorujussuaq nuannerpoq. I-69 tunuliaqutaralugu. Suu. Tassalu timersoqatigiiffiup I-69-ip oqaluttuarisaanerani siullerpaamik volleyballimi pissartanngorniutsitsipput. Arnartaat siulliullutik unammipput. Taakkua tassa timersoqatigiiffiup taassuma oqaluttuarisaaneranut ilanngussiffiusumik GM-eqataagamik unamminermi siullermi PVN-imut Nuumminngaanneersumut 3-0-imik ajugaapput. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat I-69 pointinnaqqippoq, 21-araarluni AVS 13-eraartoq. Pilu Rasmussen. Arsamik maannakkut aallartitsivoq. Ei. Nukannguaq Ostermannip illuatungaaneruakkani iluatsinngilaa. Sakkortunaarlugu pasikkaluarpaa kisianni tassa. Inuttaa qungujulaaginnarpoq aamma. Taakkuulluni eqqissiallannarunartumik siuaqqalluaramik I-69-ermiut. Taanna periarfisseriaaseq atullattaavaat I-69-ermiut. Suu. Christian Riis qummooringaangat tunoqqullugu arpalersulaariarlutik illuatungaanerusussat periartarlutik. Taanna sungiusarluarsimavaat. Aamma iluatsitut arlaliullutik. Niels Jørgen Jensen illuatungaaneruvoq. Ai. Lars Peter Møllerip illuatungaanerullattavippaa. Taamaalillunilu aajuna Lars Peter illuatungaanerunnitsit attoqqallassinnarlugit akunnattoortitsiallammat pointinnannermik tamanna kinguneqarpoq. AVS 15-eraarpoq, I-69-ermiut 21-raartut. Maannakkullu AVS-iminngaanniit Ulloriaq Berthelsen arsamik aallartitsivoq. Nukannguaq Ostermann. Ai, aamma suli. Una tunniuteriarneqarpoq sillimaffigineqanngimmat. AVS pointinnannerani tamanna kinguneqarpoq. Netsit AVS-iminngaanniit attorneqarmata I-69 pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. Taamaasillutillu I-69-ermiut maannakkut 22-raarput, AVS 16-eraartoq. Uani tassa ajugaasianut tassa 2-0-imut siuassapput. Ai, iluatsinngitsoq. Allanngortoqariasaanngippat I-69 uani sættimi aamma ajugaanissamminut suli periarfissaqarluarpoq. 22-17. Pointit tallimat ningiapput. Minik Rasmussenip illuatungaanuunga. Netsit attorneqarput Lars Peter Møllerimit. Tamannalu I-69 pointinnassutigigaa. 23-ssaat. Ai. Angumeeqqarneqarpoq. Niels Jørgen Jensen. Qulaatilaannguarlugit. Inissillualaaginnarlugu. Set ball. Tassa Niels Jørgen arlaleriarluni nunanut allanut unammisartunut peqataasarnikuuvoq Niels Jørgen Jensen. Taavalu aamma Arctic Winter Gamesertoqarnerani inuusuttuaraanermi nalaani aamma peqataasarluni. I-69 uani sættimi ajugaavoq 25-17. Tassalu sættit pingajuanni ajugaasinnaassagunik uani unamminermi ajugaassussaassapput. Oqaloqatigiinnerit ingerlatilaariarlugit unammineq aallarteqqissaaq. Taavalu sættit pingajuat ingerlassaaq. Uani unamminermi tassa I-69 marloriarluni ajugaavoq. 25-19 aamma 25-17. Erniinnannguarlu oqaloqatigeeriarneq sættit pingajuat aallartinneqassalluni. Tassa aamma tupinnalaartut ilagivaat unammersuarnermi ammaannersiorneqassanngimmat aamma naggataarnersiorneqassanngimmat. Tassa uani pissutaalluinnaqqissaartoq corona. Tassani pissutaavoq. Uku unammisut isigisatta ungataatungaani unammiffimmi allami unammisut tassaapput arnat. Tassaasut AVE Maniitsuminngaanneersoq aamma CF-70. Taakku unamminerminni sættit sisamassaanni unammissallutik maannakkut erniinnaq aallartissapput. Sættit sisamassaat aallartilernerani AVE sættini 2-1-imik siuaqqavoq. Aamma pissanganarsimassapput. Suu, sættimi siullermi AVE CF-70-imut ajugaangaatsiareersoq sættit aappaanniunnguatsiarpoq. Unammineq mumilluinnarami. Tassa volleyballip alutornaqutaasa ilaat. Suu. Pointerparujorujussuarnik nikingaareerlutik sættit aappaanni suna tamarmi allanngorluinnarsinnaasarami. Suu. Tassani tassa kukkunaveersaarneq aamma narsarluarneq tassani ingerlanneqartillugu taamaattaramik. Taava tassa oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassilivimmat. Erniinnannguaq uku unammisuusut angutit I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma AVS, tassa AVS-ip oqaasertaa tassaavoq Arctic Volleyball Sisimiut. Paarlatsissamaatit arsamik ingerlatitserujoorput uku isersimatitaanerusartut oqaloqatigiittut. Thomas Geislerip kiatini takisuunik talilik maanna peerpaa immaqaana iserteqqinneqassamaalersoq kina paarlanniarnerpaa. Taavalu sættit aallartileraangata nikorfanermi qanoq inissisimaneq allattoqqinneqartarpoq. Taannalu najoqqutaralugu tassa nikorfaneq pisussaalluni. Nikorfaffippasap kukkuneqallattaarnera unamminermi siullermi KTVI-p aamma AVI-p unammineranni pointinik immaqa pisariaqanngitsunik tunniussinermik kinguneqartunik taaneqarsinnaasunik taanna kinguneqallattaavoq. Suu, takullattaarparput tassani. Taanna aamma unammersuarnerit ingerlaneranni takornartaavallaarneq ajorpoq, taanna pillattaasarpoq. Suu. Immaqa oqarluaannarani teknisk fejliuvoq taanna. Aap. Maannakkut Sisimiormiut AVS aallartitsilerput. Julian Napaattooq maannakkut arsamik aallartitsissaaq, maanna sættit pingajuisa aallartilerneranni. CF-70 aamma AVI sættit sisamaanni arnani unammisut maannakkut imatut inissisimapput, CF-70 marloraaqqalluni, AVI tallimaraaqqasoq. AVI-rmiut takusinnaavakka inuusuttuararpassuusut. Tassa generationi skifternikuupput. Unammineq ingerlaqqippoq. Søren Kreutzmannip Christian Regussimut. Christian qummorakkani iluatsippallaanngikkaluarlugu taamaattoq qallunaatungaanerpaa. Isiginnaartut tassa ilisimatsissuilaassavarput, unammineq siulliit marluk angutit ingerlanneqarput, taava aamma tulliuttuni unamminerit arnat marluk ingerlanneqassapput. Ullumikkut unamminerit aallakaatitassat eqqarsaatigalugit. Thomas Geisler I-69-iminngaanneersoq angigami. Volleyball. Sungiulluariaruniuk. Immaqa arsartunut aamma malunniuteqarluartoq ilaattut inissiinnariaavoq. Suli inuusoqaaq, suli timersortartutut inerikkiartorpoq. Immaqa TV-mi isiginnaartut ilaasa ilisarissagunarsivaat februaarip qaammataani futsalimi arsaannermi KNI Cup Ilulissaninngaanniit aallakaatikkatsigu Thomas Geisler I-69-imut arsaqataavoq. Tassa inuusuttunnguit taamatut ingerlalluartut iluatinnartorujussuupput ingerlalluarnissaannik. Søren Kreutzmannip illuatungaaneeriakkani iluatsilluarpaa. Dommeri nalornisuutsiarpoq. Pointinnannermik tamanna kinguneqanngilaq, arsaq aninersoq imaluunniit isersimaannarnersoq nalornisoorutigineqarmat. Unammiffiup aappaaninngaanniit arsaq anisoq assakaalluni uku unammiffiannut pingajuilluinnarmat, taamaattumik pointinnannertaqanngitsumik una unitsinneqatsiareersoq. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitseqqippoq. Niels Jørgen Jensen illuatungaaneerivoq. Taamaalillutillu tamarmik marlunnik pointinnassimalerput. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitseqqilerpoq. Ei. Piareersimannginnamik AVS-ermiut taamaalillutik. Aajuna arralisinnera takuarput kia periassaneraa isumaqatigiissutigineqannginnami, tassa taanna pingaaruteqarami arsaq tigoriassallunga alangeraanni iligisanut erseqqissumik nipituumilluunniit oqarluni nalunaarutigisarnissaa. Juu. Ai. Nitsi attorneqarsimammat I-69 pointinnassutigivaa. 4-2. Arnat unammineranni, AVI-p aamma C-70-ip unammineranni, maanna setsit sisamaanni, AVI siuarluarsimalerpoq, 12-aarluni, C-70 sisamaraarpoq. Taamatut ingerlaannassagunik tassani unamminermi AVI Maniitsuminngaanneersut ajugaanissaminnut periarfissaqarluartutut maanna inissisimapput. AVS maannakkut arsamik aallartitserialerpoq, Ilannguaq Petrussen arsamik aallartitsivoq. Pointigut massakkut naligiipput, tamarmik sisamaraarput. Ai. Suli angumerineqarsinnaavoq. Illuatungaanut unngitsuutsiarpaa Søren Kreutzmannip taamaasillutillu. Kisianni Pilu Rasmussen sukkaqaaq oqilaqaaq. Joo. Igakangaatsiarsuaq arsaq illuareersoq angumerigaluarpaa. Taanna periarfissarsiusseriaaseq uani unamminermi qassissaalernerpaat I-69-ermiut. Christian Riis tunoqqullugu arpalersorsinnarluni periartarneq. Ilisarnaatigilluippat. Unammiffiup illuatungaanut tummartoqarsimammat I-69-ermiut pointinnatsinneqarput. Taamaalillutillu arfinilissaa maanna pointinnereersut. 5-6, 6-5. Minik Rasmussen arsamik aallartitsivoq. Søren Kreutzmann. Hey! Pilu Rasmussenip aajuna pissilluarsinnarluni illuatungaanooriagaa AVS-iminngaanniit iluatsinneqanngimmat. I-69 arfineq-aappassaa pointinnappoq. Tassalu maanna sætsit pingajuanni I-69 ajugaasinnaaguni uani unamminermi ajugaasuusussaalluni. Unamminermi arnat unammineranni AVI-p Maniitsuminngaanneersup aamma CF-70-ip Qasigiannguaninngaanneersup unammineranni maanna AVI siuarsimalluarpoq 17-6-imik. Taamatut ingerlaannassagunik tassa AVI arnani pointinnattussanngorunarpoq. Lars Peter Møllerip aallarteriakkani iluatsinngilaa, taamaattumik I-69-ermiut maannakkut arfineq-pingajussaa pointinneqarlutik arsamik aallartitsissapput. Thomas Geisler arsamik aallartitsilerpoq. Aamma. Iluatsippallaarnaguli. Iluatsippallaarnagu. 7-8. AVS aallartitsaaq. Ai. Ai. Angumeriva. Suu. Arsaattartuugamimi. Suu. Ai. Aamma. Suli. Angumerisinnaavaat. Ai. Angumereqqaqattaarneqartoq. AVS-ip pointinnannerani kinguneqarmat tamarmik arfineq-pingasunik maannakkut pointinnapput. Taakkua team time out atorpallaanngilaat. Suu. Ingerlanertik ajorisimanngilaat. Ai. Aamma aappaatigooqarsinnaasarami ila sungiusaasuutigaluni arsartumik sungiusaasoqarneq. Sungiusaasuunissaq kisiat siunertaralugu sungiusaasuusut arsarfiup ungataata tungaaninngaanniit qanoq pisoqarnera najoqqutaralugu nalilersuerujoortarput, team timeoutissanerlutik imaluunniit arlaatigut allannguilaassanerlutik eqqarsarsinnaallutik. Uku unammisuusut sungiusaasui arsartuujutigipput. Joo. Ilannguaq Petrussen AVS-iminngaanneersoq. Taavalu I-69-iminngaanneersoq Nukannguaq Ostermann. Ai. Ai. Ja, arsaq ananani illuatungaani natermut tuppoq. Yes, Mads Siegstad illuatungaanooriakkani iluatseqqarluinnarpaa, taamaattumik AVS maannakkut quleraarluni siuarpoq, I-69 qulingiluaartoq. Uani sætimi AVS anguniariataassagaluarpat, taava tassa sætit sisamaat. Joo. Aamma aqqusaarneqartussanngussaaq. Team timeout. I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Nukannguaq Ostermann arsartuminut qanoq oqaasissaqarnerpoq. Qanorpiaq oqaloqatigiinnersut tusaanngitsoorparput. Kisianni sætini siuliini marlunni sanilliutissagaanni I-69-ip ingerlalluarnini maanna kataameqqavaa. Aappi. Uffa. Pissillualaavissarpoq Pilu Rasmussen. I-69-ermiut aamma arsartuminnik maannakkut paarlaapput. René Berthelsen maannakkut iserpoq. Minik Rasmussen anigallartoq. Ai. Aime. Aamma. Iluatsinngitsoorlugu. Taamaalillutik AVS 12-10-imik siuarput. Søren Kreutzmann. Smasherivoq, sakkortoorujussuanngikkaluarpoq, taamaattoq inoqanngitsumut tulluni. 11-12. Arsaq anivoq. Taamaattumik AVS pointinnappoq maanna 13-eraarluni, I-69-ermiut aqqanileraaqqasut. AVE aamma CF-70 arnani unamminerat naammasseqqammivoq. AVE Maniitsuminngaanneersoq tassani ajugaavoq sætini 3-1. AVS maannakkut arsamik aallartitsivoq. Iluatsinneq ajulerpaat. AVS 15-eraaqqallu maannakkut arsamik aallartitsivoq. I-69 aqqanileraartoq. Aammalu 16-issaa maannakkut pointinnallutik. Tassalu AVS uani sætimi ajugaassappat. Team timeout maannakkut I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Det virker nu. Bare løb ned nu. ippassaq taamatut pisoqarnissaanik I-69-ermiut piumasaqarput. Nukannguaq Ostermann arsartuminut maannakkut oqaluussivoq. Team timeout pereermat maannakkut unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat pointit nikingassutaasut maanna sisamaalerput. Aamma malunnarpoq I-69-ermiut unamminerup aallartinneraniit isersimavallaanngitsunik maannakkut. Joo. Isersimatitsillattaalersut. Aamma tamanna pingaaruteqartarpoq unammersuarnerit ingerlanneqarneranni unamminerni tulliuttuni kikkut iligiit iluanni piareersimalluarnersut maluginiaraanni soorunami aamma arsartut takulaarnissaat pisariaqartarami. Soorlu sungiusaasup sisamariarlunga attorneqarpoq. Taamaattumik I-69-ip pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. I-69 14-eraarpoq, AVS 16-eraarpoq. Team timeoutereernermi pointinnallattaalerput I-69-ermiut. Aamma, joo. Ajunngivissumik pissikkaluarpoq. Joo. AVS-ip sungiusaasuutigaluni arsartua Ilannguaq Petrussen. Arsalli ammooriarnera iluatsippallaarnagu. Pointit nikingassut ataasiinnanngorpoq. Tai. Kikkaak. Alarluam. Niels Jørgen Jensenip asserluareeraa suli arsaq ingerlavoq. Christian Riis. Ai. Qummoorivoq. Ai. Ai. Akersuupput. Pointigut naligeeqqilerput. I-69 16-eraarmat. Uani akersuullualaajupput. Christian Riis maannakkut arsamik aallartitsivoq. Thomas Geisler. Illuatungaanoorujoq. Team timeout kingulleq allannguingaatsiarpoq. I-69 kinguaqqaannaleraluartoq. Oqaloqatigiinnerup kingorna arsarnertik iluarsisorujussuugaat. Thomas Geisler uani angissutsit assut iluaqutigilaavissortarpaa. Ai. Ai. Lars Peter Møller. Uani pissinnerugami pointinnatsitsivoq. Taamaalillutillu tamarmik 17-eraarlutik maannakkut naligiipput. Netsit attorneqarput, taamaalillutillu AVS-iminngaanneersut maannakkut pointimik ataatsimik siuarsimalaalerput. Takannalu Ilannguaq Petrussen arsamik aallartitseqqissalluni piareerpoq. Pointigut naligeeqqilerput. Tamarmik 18-eraarput. Maannakkut I-69-iminngaanniit René Berthelsen arsamik aallartitsivoq. Pointimik ataatsimik I-69 maannakkut siuarsimalaalerpoq. Aajuna arsaq illuatungaanooriarneqartoq. Iluatsinneqanngimmat pointinnannermik kinguneqartoq. Ilannguaq Berthelsen, ajunngivissimik illuanooruvoq. Ai. Målit imaluunniit netsit napasuat avaqqussimanerpaa arsaq qanisutut nalunaarneqarpoq. Suu. Ukua napasut aappaluttumik qaqortumillu qalipaatillit netsit sinaatungaaniittut akornisigut taanna arsaq illuatungaaneruneqartussaagami. AVS 20-raarluni maannakkut siuarpoq. I-69-ermiut 19-eraartut. Sætip pingajuat assut naligiiffigivoq. Tamarmik 20-raarlutik maannakkut naligiilerput. Nalornisoortoqarpoq, qanoq nalorneqassanersoq Christian Riis illuatungaani tummaqqagami. Taava qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Dommeriusut oqaloqatigiissutigilaagallarpaat Aggulinngip aamma Tobias Møllerip. Pointinnassutigineqanngilaq. Aap. 20-20. Aap. Thomas Geisler uani anginini atorluarpaa. Illuatungaaneerikkani sakkortorujussuanngikkaluamik pivaa kisianni tigussutissat akunnattuugaangamik. Joo. Kikkummita pointinnassappat? I-69-ermiut 21-ssaa maannakkut pointinnapput. Pointit ataatsimik siuarput. Point una assut naligiiffiuvoq. Thomas Geisler. Ai. Arsamik qummooriartussaq tulliuttoq assersimaneqalaarmat. I-69 22-ssaa pointinnappoq. Assa. Aamma numerivaat. Ai. AVS-iminngaanneersut kingulliullutik arsaq attoreeraat. Arsaq animmat aajuna arpalisinnera takuarput. Illuatungaanuungajavikkaluarpaami. I-69 23-ssaa pointinnappoq. Kakkaak. Tassalu set og matchbold, I-69 pissarsiarivaa maannakkut. Tassa una aallarteriagaq pointinnassutigisinnaagunikkut uani unamminermi ajugaassapput. Thomas Geisler aallartitsivoq. Ai. AVS pointinnappoq. 21-aarluni. Ai. Tassa qummooriartussamut tigussisup siulliup nangeqqikkuminartumik tunniussinissaa taanna pingaartorujussuusarami. Qallunaatut taanna modtagningimik taasarpaat. Tassalu I-69-ermiut ajugaapput 25-aarlutik. AVS Sisimiuninngaanneersoq 22-aartut Sætini imatut inissipput 25-19, 25-17, kiisalu 25-22. Taava ukua nitsit angutit unammineranni atorneqartut pukkiliallaat ukua alutornartarput illuatungaaniit aalateriffigilaaginnarallarput. Tassa qujaffigeqatigiinneq qungujunnermik taanna soorunami. Suu. Ilaqartippaat. Tassa ukua nitsit atorneqartut pukkilisinneqareerpata arnat unammisussaat tulliit aallakaatitassavut tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Taakku aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput. Spil.gl, oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballtimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.